peraten kami sekalak-sekalak, gelah i bas kami megiken kerna kata Tuhan, banci pe iangka kami, Bapa, janah sekalak serayanNdu si enggo sikap guna nehken kata Tuhan, tuhu la lit kepentaren bas ia, Bapa, tapi tek ia, dikune Tuhan ngajari ia, si ngkuasai perukurna, tuhu kata e pe banci ipesehkenna kari man kami perpulungen. Bapa, ertoto pe kami nandangi teman kami, si bas perdalanen, ntah pe mungkin si bas kote denga kinitekenna, sehken kami ku bas pengkawali Tuhan. Bapa, i bas benana, bage kari pertengahen pendungina kebaktin kami enda, iendesken kami ku bas tan keleng ateNdu saja. Enda me toto kami, Bapa, kami enggo sikap megiken kataNdu. Amin. Senina-senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, si jadi bahan khotbahta bas wari enda, ibuat i bas Lukas 11, Lukas 11 ayat 33 seh 36, enda pe iogeken kami secara tunggal. Kata Dibata si jadi renungenta e me, mata si nerangi badan. Labo lit kalak nagani lampu, jenari tamakenna i teruh ingan si terligen ntah pe nutupisa alu tumba. Tapi itamakenna nge ku nahe lampu, gelah sinalsalna nerangi kalak si bengket ku bas. Matandu kap lampu i bas badanndu. Adi matandu sehat, kerina badanndu terang. Tapi adi matandu la sehat, kerina badanndu gelap. E maka jaga gelah terang si lit i bas kam ola jadi gelap. Adi kerina badanndu terang, lanai lit bagin si gelap, e maka sempurna nge terangna, bali ras isalsali terang lampu. Enda me si jadi ogen ntah pe renungenta bas wari enda, janah temata jaga terang si lit. Nah, kebetulan wari enda pe Minggu Permata GBKP. Mejuah-juah lebe man banta kerina. Selamat wari Minggu. Ja anak Permata? Lit nge Permata sekalenda ku gereja, nterem nge tah lang? Makana bage ningku wari enda wari hut Permata. Hari ulang tahun Permata, kategorial Permata, pe-74-ken, adi la kusalah. Sebetulna pagi nge, tanggal 12, tapi sekalenda me si apa, si rayaken ia. Kuidah je Permata piga-piga kalak ngenca. Ya, cinder kita lebe Mamre bage pe Moria. Sehken tatap ku Permatata, sehken selamat hari ulang tahun man bana. Ya, kerina pemindon kami. Permata, ya, bujur man bandu, Moria bage pe Mamre. Minda Permata dahndu arah lebe kin minda ia kundul. Sebabna adi ulang tahun ningen dahndu, adi lit anak-anak ulang tahun, sikap kal nge ban bajuna. Adi banci ban ka nge min iket mahkota bas bukne ia takalne, bage min ndai ia di ari ulang tahun ningen. Tapi enda Permata ndai pe. Egina ma labo nungkun aku Permata. Egina ma labo lit permasalahan bas kam. Bas pengurus e kena bagena kanggo perehndu. Lang, lit tah lang? Enda sekalenda man bandu e, ya, takogeken kata Dibata. Mata si nerangi badan. Senina-senina ras turang, terang ras gelap. Situhuna, petimbel e. Terang ras gelap e. Engkai kena bage ningku, adi reh terang, pasti si gelap pe bene. Enda terang enda tertulis i bas 1 Petrus 2 ayat 9. Terang e tuhu-tuhu pemere Dibata nge. Jadi jenda ndai ituriken kerna mata si nerangi badan, labo lit kalak nagani lampu jenari itamakenna itaruh ingan si terligen ntah pe nutupisa alu tumba. Jenda ibaratken nai, adi nai lampu, adi kuinget denga aku kitik-kitik, lit nai lampu terbuat dari kaleng ia, terbuat dari kaleng, lit lubang sumbuna ia. Janah tamaken sumbune ku lubang sumbu ndai, em kena leketken ia, tamaken ia ku kaleng ingan minakna, nai minak lampu. Nai minak lampu minakna, em kena adi la tamaken minak lampu, lampu e ndai ku bas inganna, ntah pe adi meteroh ban, banci la ndauh terangna. Adi nai ia, adi gundari tekan tombol gara ia datas. Adi nai lit tiangna, adi lang bas dinding e tama. Anda adi galang ban sumbuna, adi medem ita galang ban sumbuna, pepagi kita medak. Adi ningen bagi lubang igong te dekam. Iya, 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 senge biring nana ke biring to. Aku nai sekolah aku i lubang igong mena biring di kalak. Galang da sumbu lampu mena nina. Bage ia adi nai. Anda lampu sada anda arus isilepken bas dinding ntah pe ban nahena. Gelah meganjang, alu meganjang ia, banci sal-salina mbelang. Bage ia. La terjeng nahena saja sal-salina, mbelang. Terutama lebe si sal-salina, ia, ialah bage. Kalengna ndai, pasti kalengna pasti bo terang. Bage ia. Em adi nai. Jadi em ibaratken man anak permata. Anak permata e bagi terang ndai, bagi lampu ndai ia. Janah nahena ndai, em orang tua e si mendukung ia. Jadi tiang. Lang lampu e adi tamaken, apalagi kap ndu adi tamaken teroh, apalagi ka tutupi alu tumba, mis kap mate pe. Adi tutup ka alu berku, mata ndai ndu berku anak permata. Kuakap lanai, banci lanai tandaindu, erkiteken enggo melala man tukuren santan bas Indomaret, lanai kam kukur tualah. Lang adi nai kami kukur tualah, lit berkuna dandu. Anda banci ka nutupi, ya, tah kai ya. Anda bandu tutupna berku, tutupindu lampu alu berku. Enggo nggepok. Banci kebakaren. Ka ia adi nai. Tapi gundari lanai bage. Jadi anak permata bage pe tiang ndai, tiang sebagai pendukung untuk lampu ndai menerangi lebih luas ia, em ibaratken menjadi artina orang tua yang mendukung kegiatan anak-anak e. Uga nge kita orang tua. Umpamana kan anak permata e situhuna tutus tena ku gereja. Erkiteken kita tiap wari bagi bapa ningku, usur keraben kenca ku pater tuak, keraben kenca ngulas. Lit pe anakta, anak permata si man dukungen ia, gelah mereken sinalsal ku turang sekelewenna, ntah pe terang ku rumahta mon-mon, silarang kang anak-anak e. Labo tita ngena anak e tutus tena ku gereja. Janah pe mindo man permata, adi kang terang lampu e aku, terangi nahe lampu e. Artina, lit pe perbeben ntah pe masalah, mungkin orang tua, bapa, si mendukung kam ia, mungkin melket, erkiteken tiang e pe banci dekam melket. Mbiring ka pe tiang e banci kang. Artina, dengan banyak permasalahan mengangkat permata, permata e banci jadi terang. Artina, dikune uga pe biringna tiang e, tetap terangi lampu e ia. Artina maksudku bagenda, anak Permata, uga pe keadaan orang tuata rumah, ntah mungkin ia pemabuk, ntah mungkin ia penjudi, terangi ia, anakku. Bereken pencerahan, penerangen man orang tua. Gelah alu bage terang ndube nandangi nahe lampuna si mendukung kam pe bermanfaat man bana. Lit terang ndube man bana. Ula kerina ndu erkiteken tiang e mbiring kai melket ia, dukungna kam, tapi kam anak Permata enggo idukungna. Mis ka artina dandu, tokohindu ntah pe mungkin sekurakenndu orang tua e. Aku kan bapakku seperti itu, bapak seperti ini, begini, begini, pemalu, saya malas ke gereja. Itu bukan terang untuk tiang itu, nakku. Ya, itu bukan terang. Yang terang itu diangkat, didukung oleh tiang itu, lampu itu, mari lampu itu juga menerangi. Biarpun orang tua bagaimanapun dia, nakku, orang tua, kam Permata itu memberikan penerangan kepada yang mendukung kam. Itu manfaatnya terang untuk keluarga. Ya, lang lit kang dandu anak Permata man Permatan. Aku dekam baru-baru denga pasar malam jam. Tah segat nge atena akapndu, tong setan ah megang-megang sorana je. Ndukuban karah duru e atena akapndu. Empetna ka, agoina knalpot e, empetna gasna. Purr, ih, lanai aku begi. Iang tena segat apa enda, ise nge dia ateku. Kuban gelap-gelap kaya samar-samar, ya, anak Permata tah lang ateku bage. Tapi ia anak perana. Saya nggak tahu apakah dia itu memang anak Permata apa enggak. Tapi kalau seperti itu dia, dia itu bukan anak Permata yang bisa memberikan pencerahan, tapi memberikan sumpah-sumpah. Anak si anu, anak si anu, bage nge si begiken si, apalagi kan adi lit je manokta je medemken je bajing tekam naroh ne pelenai naper, sengget ia bage man gangna knalpot nanda, bage ia. Jadi, man bandu Permata, mari jenda ka pe dandu mata si nerangi badan si bagi kuturiken ndai, janah cilaka sebab kam bagi, insya Allah. Matandu kap lampu i bas badanndu. Adi matandu sehat, kerina badanndu terang, tapi di matandu la sehat, kerina badanndu e gelap. Enda ituriken kami, nungkun kami. Dikune matata mesui lalap sebelah. Ntah pe matata mesui duana. Uga nge perasanta, erlayas nge perasanta, tah uga nge. Laki la tersenggol kinta cerita, bis-bis kerina mesem ate ka, bis-bis. Bis-bis. Aku pernah kunanami sakit mata dekam bis-bisen. Medak bage-bage, medak kan mesui ka ban bis-bis anda leket i bagi. Bagi. Sekolah ningen kada du bis-bisen denga kita. Loli susur aku sekolah di bis-bis mesui. Medak kan bagi leket ka gelie bagi. Jadi, adi bis-bisen matata, uga pe ukurta la erlayas, sitak pe dalam, lako sekolah ndai nina pe dandu orang tua bage, itakai-takai kita deba bage ia. Ban matata nda mesui. Apalagi kak du mate ka lampu umpamana. Ia enggo seh kal santunna je. Mata pe mesui, beltek pe melige, maka pengidah. Uga kin pelani enggo je kerina santun. Tumbur ka ku ja belanga, bukan biring, tumbur ka ku je, dak ta penggilingen, yang mesir kerina, enggo campur je. Ma di mata mesui adi la erpengidah. Me ibaratken bas wari enda, dikune matandu anak Permata bage pe man banta kerina, matata mesui, labo kin banci erlayas. E maka perlu sijaga matata. Sada nari dandu adi mate mesui, ia, seh kal nge medinggel, dah medinggel. Natap matawari pe mesui, arah pe mas. Jadi bage ibaratken man mata enda me mata perukuren. Dikune perukurenta serbut bas. Ikakin pe ning kalak, apalagi kata si mehuli pada kaki la lit nim. Ku gereja nin, adi matata pe mesera je kam budak je. Ku gereja nin, aku ku gereja pe kan ku mesing mataku nin Alkitab pe, buku ndia pe bage. Adi bage kap ndu kari rusur, mesui matata nda, kai pe labo erlayas. Ya, apalagi ka suruh ka erdahin. Ie, enggo seh kal. Erdahin dingen ka mata pe la alasan. Jadi, sijaga matata, gelah mata perukuren e. Lang dekam enda di lenga kap, apa nda? Ya, lenga bo keri pe permasalahan nda bas TV ah rusur. Ya. Penembaken-penembaken nda, la pedah kusingetken gelarna. Andan kandu adi mata ukurne, padahal kebayaken ia ndu, lanai tanggung-tanggung bayakna. Tapi mata perukuren e si tertutup ntisek, la lit terang e bas pusuhne, dengan 1 detik patinggal sekerina. Em ia. Jadi dandu, mata e, mata ukur e, perukuren e, si ibereken Tuhan pencerahen man pusuhte, e perlu kal sijaga. Adi kehidupenta sehari-hari di perukurenta la jore, imbang siakap kerina kelilingte imbang. Kalak ngerana arah sitek, aku kame, aku kame cakapkenna. Kalak setawa-tawa arah apa kami tawanna je, ban apa, aku kame. Perukuren nda la lit terang bas. Asal kai keca kalak ngerana, enggo kame aku cakapkenna. Kalak nda loe, ia tenang-tenang meriah ukurna, jahit enggo. Menai sekap ntabeh perpanta luar, kita ikut pusuhta ikuasai, kuasai, la terang, gelap ia. Lebe bas perukuren, je, e maka jagalah gelah terang si lit i bas kam e ola jadi gelap, enda enggo payo. Kai enda? Kai erbansa makana ola gelap mata perukuren e? Reh kam ku gereja, reh kam ku PJJ, reh kam ku kegiatan-kegiatan lain bas gereja, e mbereken pencerahen, e njagai pusuhndu, gelah tetap terang. Dikune kam sekalak-sekalak ngenca lalap, sekalak la erteman. Enggo banci kerdandu sen. Ise pe cakap imbang. Sebabna dagam adi tawa pe kin kita lit harus teman, tawa harus lit teman. Adi sesada je kam tawa je uga me kam ndai. Sesada kam tawa je terus coklat aja, kik, kik tawa ndai je. Ise si ngidah je datang. Anak anda ko. Terus coklat anda lo kutah. Surak ini san. Ise nge teman meteku. Lah si pece. Ia je sesada tawa ni. Bage me ia. Jadi, gelah ula terjadi bage perukuren e, isi. Nggit kam ku perpulungen, nggit kam ngikuti kebaktin. Alu litna kata Dibata bas pusuhte, akan selalu terjadi terang. Lit lalap terang. Lang adi la lit terang e, ya, ndai ku juma kam duana, Moria ras Mamre ku juma. Jige mulih juma nari, mengaka tasak nakan, mate ka lampu. Ia, e banci me adi la lit pusuh, si terang bas pusuh e, e banci, ia, lanai buku tak piring banci bis tak ku japak, enggo latih ka juma nari, jige mata puru pusuh, ia, enggo erdirat lah, bage. Jadi, em si perlu ijaga pusuh perukuren, e min dem kata Dibata, terang si ibereken Tuhan man banta, si tersinget i bas 1 Petrus 2 ayat 9, iya, 9, e mbereken kecerahen. Uga Rasul Paulus pe, waktu menteki perpulungen Pilipi, ia pe sekalak si uru-uru kalak i bas penjara pe ia, adi la me ndalin pusuh si terang si enggo ialokenna i bas Tuhan nari, mungkin ia pe banci bunuh diri. Tapi erkiteken kuasa Tuhan lit bas pusuhna, ugapa pe perbeben si ialamina i bas penjara, la surut ukurna nandangi Tuhan. Aminna pe ia bekas pengayak-ngayak orang Kristen yang percaya sama Tuhan, tapi erkiteken kuasa roh si enggo kuasai pusuh peratenna, akhirna perbeben si lit i bas ia banci italukenna. Adi kerina badanndu terang, lanai lit bagin gelap, e maka sempurna nge kam. Terang e bali ras sinalsal terang, terang lampu kam. Ie, enggo pasti nake. Adi lanai lit perukuren cekurak, lanai lit dendam bas pusuh, lanai lit elem-elem, lanai lit pater tuak bas, lanai lit togel bas, enggo pasti terang pusuh peraten e. Orang tua, keluarga, nande, mori, anak-anak pe pasti meriah ukurna bas. Enda lang keraben e kenca jange bapakku ndatena, enggo bas kedah ia idahna je, ia mindo durung-durung ndatena, timai lebe mengadat togel da, wai ku gereja ya, wai kange je, uga kin pelaningen ka banci sikap bage ia. Jadi, senina ras turang i bas renungenta ndai ibuat bas kuan-kuanen, kai palasna makana banci kita ndalanken pusuh perukuren e, e me si rehna i bas Dibata nari. Nina, dengkehkenlah, pelajarilah e, kukataken man bandu, o anakku, janah ola kal kam lupa si kuturiken man bandu. Megermatlah nandangi kepentaren, jenari cubakenlah ngantusisa pe. Jenda guna kepentaren. Kai kin kepentaren e? Makana kita lit bas pusuhta e, daramilah kepentaren. Kai kin kepentaren e? Kepentaren e adi sada kesimpulanku, tapi mungkin definisiku ya. Kepentaren e artina i bas kita ngelitken kerna kebutuhen doni, la kita ndabuh ku bas dosa, tapi pe kita ngukuri kerna akhirat. E kuakap kepentaren. Adi erbinaga kam, erbinaga kam, ingetndu min kata Dibata, ntah pe pedah Dibata i bas kam erdaya e, undang-undang Tuhan e. Adi kudayaken kari ase 12.000 gule 1 kilo, tapi enggo kam kuuraki sada on. La memang bagi erga umum, erga gule, tapi gula ndai pe urakindu kang 1 kilo. Ndabuh ku bas dosa e. Itu orangnya pintar, bukan pentar. Tapi adi pentar, i bas kam erdaya gula e, ergana normal, kilona pe lebih ka sitek. Lagi adat untung, Dibata keri si mereken untungna atendu, artina la pikirkenndu tentang doni ngenca, tapi pikirkenndu akhirat. E kuakap kepentaren e. Ngelitken kebutuhen donita, la kita ndabuh ku bas dosa. Lang lit kang da kam bagina pertuata, piga-piga minggu si lewat, makana pentar nina dandu, nukur semangka ia. Enggo kubaba ku rumah luah e, maba semangka, pindona semangka nda nina rupana rupa megersing. Keri kubaba luah tena. Enggo kenca dung tukurna nda, naik Honda ia, tengah dalan, sengget ia erkiteken sembal ras motor, ndabuh semangka nda. Pecah. Em kena nunggu kerit semangka nda kupindo megersing, em kena nunggu megara. Em bulan, nina. Reh me ia kundahi tukang semangka nda. Ndai dahndu kupindo semangka nda, megersing. Uga maka nanggo bulan, nina. Reh nina perbinaga nda. Ndabuh kam nda, kute guling. Masengket kam nda. Oi, waktu sengket nda kam nda man bulan. Oi, enggo semangka nda pe sengket nda ia, pe man bulan, nina. Gelarna pintar, bukan pentar. Pintar itu ada bohongnya. Ada bohongnya di situ pintar itu. Sanga ndabuh nda kam nda man bulan, nina, payo bulan. Kena semangka nda pe bulan, ka ia sengket nina ga. Bage. Itu namanya pintar. Gelah ula merawa si nukur nda. Tapi ada bohongnya. Bage. Dia jatuh ke dalam dosa. Itu namanya pintar. Karena dia nggak kena marah, tapi di dalam dia mengelakkan itu, dia jatuh ke dalam dosa. Itu pintar. O anakku, pindolah pemeteh, seksekilah ndatken pengertinna. Ini artinya kita meminta kepada Tuhan, berdoa kepada Tuhan, membaca Alkitab, kemudian berdoa, pimpinan Tuhan yang menguasai hati kita. Maka na banci si dat e, daramilah desken serana ndarami emas. Payo, adi ndarami emas, uga kin ndarami emas, adi kuingat, ada kam abang tua rumah, abang tua, ia merenda Kalimantan ndarami emas. Uga ia harus ngkurak lubang 78 meter ku teruh taneh ah, alu bantuan oksigen ku bas. Lenga tentu dat keri emas e angkat ka ku datas arah naliah bage. Sedatas lenga tentu emas si buatna ndai. Olihi ka ku teruh, kuriki ka taneh ah, angkat ka ku datas, siram kal bage me latihna. E pe kari dat emas ndai, labo me kena galang, hanya butir-butir emas. Bage min seksekna kita erlajar kerna Kata Dibata, gelah si dat kepentaren e. Meseksek kita nandangi Kata Dibata, belajar firman Tuhan, terlebih anak Permata. I bas anak Permata gundari enda dandu, khusus man bandu anak Permata. Anak Permata dengan situasi sekarang ini, ada lingkungan dengan banyak narkoba, jiwa muda, pergaulan bebas. Dikune kam, nakku, penuh dengan firman Tuhan yang selalu lalit waktundu untuk bermain-main dengan hal-hal yang negatif kalau selalu membaca firman Tuhan. Banci kuibaratken, adi nurung nda kam, nurung bas lawit, usur kuturiken enda, nurung bas lawit, ah, inganna masin. Tapi ditangkapndu nurung bas lawit inganna masin ndai, gulendu dagingna la masin. Labo masin ikan laut ah adi tangkapndu mbaru ia, gulendu la masin. Maksudku jenda kai? Walaupun ikan itu hidup di air yang asin, tapi dia tidak terkontaminasi oleh air asin itu badannya. Anak Permata pun, walaupun kam gaul dengan anak-anak yang mungkin lingkungan yang tidak benar, tapi kalau firman Tuhan sudah memenuhi pusuh peratenndu, tidak terpengaruh. Enggak mungkin, susah itu untuk mempengaruhi pribadi anak Permata. Hidup Permata, ya. Bijaksana aku. Senina-senina ras turang i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, Permata e, em jadi rudang-rudang gereja, nakku. Adi rudang-rudang e ningen em rim. Rudang ningen e si ras bunga, bunga e merim. Dikune rudang e lanai merim, e seh ke ambek kenari nge ngense. Apai buat ngense bunge la merim dekam, uga pe tong sampah, ntah pe mungkin dalanna lucaki kalak. Tapi dikune rudang e merim, pasti tamakenndu inganna si sikapna ia. Gelah mejile tatapen bas rumah e posisina. Merim ia rudang-rudang e. Em rudang-rudang gereja ningen e. Artina rudang-rudang e memberikan keharuman ke dalam rumah. Baik ade-ade, baik bapak maupun mama, dengan adanya rudang-rudang gereja di tengah rumah itu akan memberikan keharuman, akan memberikan kesejukan di tengah-tengah jabu, akan memberikan terang. Jadi em niarapken bas wari enda man bandu anak-anak Permata, jadilah rudang-rudang, jadilah terang gereja di tengah-tengah jabundu. Enda menjadi renungenta, bujur man banta kerina. Mari situtup kebaktinta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas kinirajan.